many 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 years and na even though I had amatanga I lost my niece nateba first nachakire iga because was has been a very very close friend. Thank you so much naende ase efamiri efamiri yominto omong'ina Teresia na abana bao abana b'omwana ominto oyo osirire gaki Nyasaye abae oboremu tonyare kogendereria esabari omwana ominto abwate he has managed to unite very many people we are all united here because of the Boaz enkoro engiya abwate naintwe twensi pi noo torochie abwo tiga togokora twakora amaya egere naintwe torokie ng'a tore engiya ase egesaku giaito thank you so much. Asante sana daktari wakili. God is good. Tokwanani ase obwanchani bwa Boaz. God is good and all the time. Inche ase amarieta ane nkorokwa Omisembe Ong'iti seito Nkeoke. Namanyire Boaz for 21 years now. Boaz nomosani one orenge omonene sana. Twasomete genchire ne cousin yane ekorokwa Moses. Boaz ekero narenge omoke narwete Nairobi nachete Birongo, narenge agasinini asinini iga, Boaz nere okoganteteire abamura mbare okonyora bare abakora banchete gochekia abanto, Boaz nere okandendire. Ekero Boaz akogenda ng'umbu, ang'akerete esimi ogontebia ng'a nintagete gokorora, ogocha mpaka bosongo. Ogontebia ng'a nabwate interview akogenda lakini tabwati fare. Nkomotebia omwana ominto nanche timbwati lakini nimbwate chilifu isato chioka nchigokonye. Ogontebia aye ng'a ase nkogenda nabo nkonyora obokonyi. Boss buna are ng'umbu mpaka buna are esukuru ekero nonya nagokora chiassignment chiaye ebinto ebinge nabo are kong'akera esimi. Mpaka ng'inyorete omotienyi o sita 2023, ekero akong'akera akorera agontebia ng'a endugu yane inche ndoche ng'a naraire, nkomoboria ng'a ninki? Agontebia ng'a nakera nse ebathroom korwa erio omote okong'atia oyo ore omonene. Matuko make igo okong'akera esimi agontebia ng'a. Thank you. Ogontebia ng'a naigwa amatuko amake sana. I remember one time Mkirudi. ogontebia ng'a egento ngerentete onkorere, ntaete korora omoisia one tararara. Boss nainche ntwabwate uhusiano bwarenge karibu. Pole sana ase efamiri yomogaka ogeto na abairi bonsi pi na abasani, ke Nyasae abasesenie naende ase ase mokogenda mogende nobwanchani bwa Boaz. Pole sana. Asante sana uh, marafiki wa Boss wametupatia eh, erongori eh, Daktari Mugendi 5000 na wakili nikumbushe ile jina ndugu Ong'iti yes yes uh, Ong'iti uh, 2000 asante sana 7000 na pole sana wa, kuna matanga ingine uh, daktari lost the niece pole sana naam kwa sasa uh, kabla ni uh, danasa ni ako wapi chikero chikorera ngo nakubali ngani gocha chikorera chikorera chumo gaka Peter uh, ningependa msimame mzee Peter Ogeto uh, na mama Teresia Ogeto uh, pole sana kwa mara nyingine and uh, the wife to Boaz Junita Morawa pole sana baba so mosiria omwanchiwo and of course to Asha Boaz the son to uh, the people's president and to the brothers and sisters wa Boaz, Christine Kwamboka, Mteule Kevin, Everin Kemunto, Jared Moreka, Eddie Monyenye, pole sana kwa kumpoteza mtoto wenu. Dana Hassan akitubariki na wimbo chikorera igonte timuna kuyaria nikamora nche egere moche gaiga na inwe murwe ng'ora ya inwe ya bene ujase mone Nere ense engiya kobua, Asokwegena twayerora, Tata nigo atokanyete. Shit. Ana kwa hapo. Sawa.